Twari turyohewe, Oleg yaduhemvye, twe tuzi ko bavyakira neza kubera ni Oleg, OG Oleg, urwego. Jewe ngira ubwoba, Lamnato anakuwa naoga kuva ryari ngira ubwoba? Jewe vyose nza kumenya sawa. Ca ndagenda rero, si ibintu bito, ndagenda ngenda tamba. Ah, n'abandi nyene babibonera barampamagara: "Uzoze utambe." Basi biravana n'umusani wariwe, turara kwanza ko afise inoti nimba adafise inoti. Yo, sinovuga ngo uwo nemera ni Fizo. Fizo nawe namaze kwijamwo. Abanyakanyosha ko bakunda kuvuga ngo bemera uwawe Sadbi, wewe Sadbi numwemera rero? Rero muri ivyo bigamba nikenereye inzoga, ndakunda inzoga abasore bafite ubushuhe. Nawe usushu. Eh, ubushuhe ni beaucoup. Ndabashimira mwe mukurikirana Imperial TV. Kuri microphone Gibe Mfeka Nzo ndi bumenyereye abashikiza ibiganiro bimeze neza biryoshye. No twabazaniye umuntu adasanzwe, ni umukobwa mwiza ahagaze neza. Eba musanzwe mumuzi, ni umudanseuse, aratamba ama clip video, muramubona ku mafoto ari sexy, umva agira ibintu byinshi mu bisanzwe. Reka tumuyagishe twumve ibyo ashikiriza, ibyo akora mu kazi kiwiwe. Mwandaye mudukurikirana kuri Imperial TV, ubwiye n'aga subscribe. Aya, vipi mara? Poa. Go fresh? Yeah. Kuberewe none? Kawaida. Babwiye bidondora ariko bagukena kuri Imperial TV, uwo uriwe, icyo ukora, aho uba, mu majambo make, ibintu nk'ivyo. Nitwa Lamnato. Gusa izina ryanje risanzwe nitwa Larissa, bakanyita Lamnato. Ama nyine ndatamba amaklipe, ibintu nk'ivyo, yeah. Hama mba mu Kanyosha kujya gatatu, yego. Nta bindi ukora atari ugutamba gusa? N'ibindi bintu nimaka bimenye none. None babwire vyose, hari ibindi baba bagukeneyemwo vyinshi ugasanga barakuronde. Oya, ivyo bindi ntibikenewe kubivugira ngaha, hari ibindi bidakenewe kuvugira ngaha. Niba babibona ngaha bazondondera. Hari ivyo ukora rero biri inbox rero bihishije? Biriho. Uri mborerwa kwereka ubunwe ibiyeyi. Zaje kugira tubyinwe. Kandi wanywa inzoga nyinshi wewe? Oya. Tena nzoga nyinshi. Manzi uheze basi tubanaye tuyaga rero. Ah, okay, rero uvuze ati hari ibindi bintu ukora inbox, ndabyo ibindi bikora inbox bivuge byose, rega abantu bagukurikira kuri MPR TV ni benshi baba bifuza kumenya. Ne gusanga rega uravyungukiyemo. Ibiki none rega bira. Abyo nturuvuga ngo uranatisha basi Lamnato. Lamnato natisha. Ndanatisha nyene, birazwi ivyo vyovyo. Byose nivyo natisha. Okay. Ndatamba, ndanatisha. Hariho n'ibindi nyene urumva, hari ibindi bitabereye kuvugira ngama. Okay, twarakubonye mu ndirimbo nyinshi, muga si nyinshi ndibaza, muga ndabesha. Indirimbo zikeye zimaze gusohoka, ntituzi yuko hari izindi zigiye gusohoka. Twarakubonye mu ndirimbo ya Oleg Kolayo. Irya ndirimbo mukiyikora nivyo byabagoye, ko twabonye muri benshi, muri abakobwa benshi mwaragiye mw'ibarabara muratamba, muraja ahantu ku mapisine muratamba. Irya ndirimbo muriko murayikora byari bimeze gute? Mwari muryohewe, Oleg yarabahemvye neza canke mwakora ku buntu? Twari turyohewe, Oleg yaduhemvye, ibintu byari bimeze neza, twaratambye turaburujika nk'uko yabivuze, turarya, turanywa, turajya muri after, turataha. After yabereye he? After yabereye muri Crystal. Muri Crystal? Urabesha, oye naba n'ukuntu ucumi aho maso, urabesha. Oya, urumva niko meze, urumva ndiko ndakwishima kuko byari ibyo, urumva byari biryoshe, byari bitesa. Muri Crystal? Crystal iherereye hewe? Muri ville. Maja? Amaja, imana yanje, aha. Crystal iri wewe? Okay, iri muri ville. Amaja he? Okay, urabona kya kiraro bakoze, urabona kuri kozi uduganye ry'abarabara utarashika kuri, okay, utarashika kuri T2000 mego, ego. Naho okay, hama clip murayikoze irasohotse, basi yabahemba ngahe umwe umwe? Ko twa mwarakubwa benshi, yaba amafaranga angahe? Canke kwari kwa gusa kari kaba akubujama? Hari abo yahaye abizanye, urumva ko bizanye namara yabahaye. Uri mu bizanye canke uwo baba? Baramamagaye Lamnato tena, koko baramamagaye. None okay, turawe kubonye muri clip uratamba. Indirimbo yagenda neza. Eske muriko murakora irya ndirimbo, mwibaza yuko niyasohoka bazovyakira gute? Kora mwaye ko mura ibintu bikaze kwe. Twe tuzi ko bavyakira neza kubera ni Oleg OG Oleg urwego. Uramwemeye sana. Sana, si urwego none umva urwego ruruta izindi nzego. Nigikundira Oleg basi? Ndamukunda kubera ariyemera mani, kandi n'ikindi clip ziwe nyene usanga zihabura, kandi ni rap yiwe, arafise rap. Yeah, n'ibindi birabara acha none abishobora. Uramukunda rero sana. Ndamwemera, ndamukunda, none ndamwankira iki ko ataco turapfa? Okay, none nk'ubu niyakora iyindi clip akaguhamagara, uzogenda canke uzohava utinya? Kuko irya ndirimbo yavuzwe ko ibintu byinshi, barazwe baravuga yuko kudandaza abakobwa. Eske ntuzosaba kugira ubwoba ukavuga ati najya muri irya clip azava basoba bamvuge nabi? Jewe ngira ubwoba? Lamnato anakuwa naoga kuva ryari ngira ubwoba jewe naye? Niwe kwanza none biranazwi, nta na clip ubu yokora atamagaye, ndabizi. Ego, arashobora kuba arabimbwira, kandi vuba iriko iraza kama nimba atari le 31, je pense. Iyo clip uzoba uyirimwo? Mu mwatanguye kuyikora rero nayone? Oya, ntituratanga kuyikora, gusa nivyo numva ko avuga hariyo clip iriko iraza. Ah, okay, iyo clip nge tuyirindiye, turabe ukuntu muzoba mumeze, ukuntu bizoba biryoshe. Okay, gatuma naye tukuyagisha. Eske wewe watanguye kuja mu mavideo ryari? Niki cyatumye wumva woja mu mavideo? Wapi, je na n'amavideo navuze ati ngo iki ngo ni ryari canke iki, wapi. Gusa byarashitse ya Olege nyene arapostinga ibiki n'ibiki, azoze muri clip, nagaze sawa na kibazo, uzoza, okay, byose nza kumenya sawa. Ca ndagenda rero, si ibintu bito, ndagenda nyene ndatamba. Ah, n'abandi nyene babibonera barampamagara uzoze utambe, basi just uvuga ati ngo nje navyishizemwo na ndabishaka, wapi, nibo bampamagara. Umva bagutwaye ku nguvu rero musa mu majambo kiwe ntavyo washaka. Oya, nibanwaye ku nguvu, gusa navyo mbasi navyo navuga ati ngo je ngo nzuja mu maclip ngo nambe canke oya, nibo bampamagaye gusa uzoze, kandi bampamagaye numva ni ibintu bisanzwe, no muhira muranamba jenyene, nawe muri clip noca niho noca nanga kugenda kutamba. Okay, none basi nk'umuririmbyi yo bakwifuza avuga ati okay, dushaka kumushyira muri clip atambe, umusaba amafaranga yo basi, kuko bariko badukurikira ni benshi? Abashaka ko ndabatambire biravana ni na clip ingene ingana naho namba, biravana. Oya, akubwiye ati yagushaka muri clip yose yose nyene umutambire, arahindura amascène hose, umusaba amafaranga hangahe? Biravana n'umusani wariwe, turara kwanza ko afise inoti nimba adafise inoti. Okay, abasi ari umusani afise inoti umusaba angahe? Umusani afise make umusaba angahe? Ah, na 5000. Uwo ni ufise amahera canke n'utayafise? No afise uyo. 5. Bizo ego kweri 500 ha mana namwumviye n'ikigongwe batsenkana. 50,000. None Orege yaguhanga, Orege mwama yaguhaye mu bafise amafaranga canke yaguhaye mu badafise amafaranga? Yamaye kubera afise, yabura urwego yabura. Urabeshe kwe, je ndaza Orege usanga yabahaye agafana kamwe kamwe ca muja gukora. Uramubaza. Ah, okay, reka tugubane tuyagisha. Okay, nk'ubu basi wewe mu baririmbyi ngaha mu Burundi nabahe wemera cyane? Uvuga ati abaririmbyi vraiment ndifuza kuja muri clip zabo ntazurigera ujamo. Mani yo sinavuga ngo uwo nemera ni Fizo, Fizo nawe namaze kuyijamo, none ubundi yo. Oya, ya Fizo akemwe ni yakugira ubeshye ni yahe? Niya nigi coming soon igirite na. Indirimbo ya Fizo ariko arakora ariko imeze gute? Yayikoranye nande? Yayikoranye na Sanbi, no bayikoranye kandi twari dimanche, urumva ntirasohoka rero, sinzi ubundi novuga ati ngo nemera ngaha atari Fizo. Ah, abanyakanyosha ko bakunda kuvuga ngo bemera uwawe Sadbi, wewe Sadbi ntumwemera rero? Oya, Satumi ndamwemera, ariko tuvuga ati ngo ubwo rega urabanza kuza kuraba uwatanguye, nani umuntu nyene atanga muri game. Mba wakuze ufana Fizo rero? Oya, si kuvuga uko, bose ndabafana, ariko Fizo urumva ni umuntu wa kera kandi afite indirimbo na nyinshi kandi ziryoshye kuri iki, ariko Fizo wo ni urwego, urumva ari hejuru. Aruta nawe rero? Aramuruta nyene, binajulikana. Okay, none wewe iyo ndirimbo mwakoze mwumva ntirasohoka, eske muratamba nani yatambika canke n'amasalsa mwatambye? Mwatambye gute? Ni zouk, salsa canke ni ziya dance mwatambye? Danse moderne. Nizo zose ni moderne. Twatamvye, numva nyene ni gutamba nyene, ziratambika, numva twatamvye nyene danse moderne nyene, ibintu vyo Mwatamye mudunze ibisusu kuya nyene? Oh, vyose twabishizemwo byote. Ah, okay. Rero urinjiye mu mwuga wo gukora, gutamba mu ndirimbo, uravyinjiyemwo. Eske hari akamaro birakugirira kuva ubitanguye kubijamwo? Iya, akamaro nyene kariho. Akahe? Akahe? Ahantu hose nciye ubu basigaye bwa zade muragura, arumva ahandi naho lamnato, unasikia lamnatisho, unanatisha, urumva ko akamaro nako. Kandi n'ikindi, akamaro ni uko birangirisha siporo sha. Je na siporo ngira, ariko urumva ndiko ndatamba, urumva ko Birakugirisha sport? Reka, iryo iba ari siporo, iryo iba ari siporo igutamba aha, mana yawe. Canke hari ahandi hora utamba nyene kwa? Hey. Nke haya muri sport nyene? Muri siporo je ngo he ngaya muri siporo nyene, muri siporo he? Ese ibyo uvuze ko uriko uratamba, uri kugira sport? Eh, harya ubu uri kuhagira siporo. Sport none? Ah, okay, uriko uratamba, dufate nk'ubu basi haraje nk'umuririmbyi, nta gihe na kimwe urahura navyo umuririmbyi muheje kugira akagusaba ibindi bintu? Nta n'umunsi n'umwe, wapi. Abantu benshi. Noya. Mvuge yego bitarashe. Canke uraba wakingiye ikibaba? Bande, reka, je nashobo mfise we. Ah, lamna. Ni abasitari ukunda? Na abasitari bwose gose ndabakunda, je nkunda indirimbo zawe, ko namwe nyene sinobanga kubera n'ibiremwa muntu nk'abandi. Sivuga ati ngo ndavuga gushoboka. Sindabashobokera kuko mba nzicanjanyeho, nkora ico nyene basi bigahera. Kwani mimi sina mpenzi wenye naweza kashoboka. Nawe nukunda none kuvuze nkawe unamupenzi? Je Undana. Mvuga ati aho ndashobokera, ndafise uwo nshobokera. Hapana. Urafise umukunzi wewe rero? Ndamufise. Ah, lamna tobona umukunzi. Ya, ufise umwe wewe? Ndafise umwe. Mfise umwe, mva ndakubwire we. Harya bavuga ati ngo Twagutabaye. Yitwa gute, mana yanje? Reka ntibamve nimba bafise undi Ufise benshi, ntawe wovuga ko uca ubwati wobuteranye. Oya. Asi kuvuga uko aranzwi, ari ku mutima, kandi zivuga ati ngo mfise benshi, wapi. Umutima ushobora kuba washyizeho benshi. Benshi abahe? Abandi ndoba ndiko ndababesha abahe? Jewe barya ko ari abashoboka. Canke ujana n'uwuji. Oya, si kuvuga uko. Ah, burya wo gukenera si yo kuronka gute uwo mwanya wo wavuga ati je ndagushakira mu twicare tuyage? Contact ziriho, azishaka nawe nibagusaba uzotanga, bashoboke bavuge ama ndabumviriza. Okay, hari amapica ukunda gupostinga kuri Facebook yiwawe, amapica arakunda kuvugisha abantu benshi kandi akunda gusikira cyane, amapica ari sexy. Aya mapica uyakora kubera iki? Ni yahe inyungu y'arya mafoto? Inyungu y'ayo mafoto ni uko nkora ibintu by'iwanje jenyine nisangije, ifoto zanjye zirisa, création zirisa, urumva? Kandi n'inyungu tuvuga ati ni ukubera nyene tudasana n'abandi, urumva, no kwiyemera. Oya, muga hari abantu bakunda kuvuga ati ujya mukobwa ariko aratakaranga, ifoto zari gusa. Izo commentaire ntazora ubona wewe? Ndazibona, kandi ivyo je m'en fous. Kandi sio baravuga bakareka, nabaki niko lamnato, nguma ndabanatisha kuri byose. Ne ubwa mbere babonye ba Oleg ibibazo bahuye ba Alvin Smith bapostinga izi pica zimeze kugira umunsi bazo gufata nawe bizogenda gute? Je bafata bamora iki? N'abandi babahuye. Oya, okay, barya n'abasani, urumva? Kandi barya n'abaririmbyi. Ikindi naco ni uko bagira amafoto ameze ukuntu, bararaba n'uruhande baba barimwo, man. None ushobora kumbwira ati ko noba nambaye soutien n'i slip ndi ku piscine, baca bamfunga? Sivyo babogeramwo. None erega barya nuko cover uragirana nka birya Alvin Smith yagize kuri cover, urashobora kugira ibintu nka birya atari ivy'ubusatsi. Muga jewe, urumva, ni foto, urumva, mba ndi muri douche, urumva, muri douche uba wambaye impuzu zose, uroga, okay, ugira ivyo nyene. Uri muri piscine, urumva, vyo nuko nyene, urumva rero biravana naho ugiriye, urumva, création nyene imeze n'ahantu uri, ni urumva ko bijanye. Isa utaenda kutia cover mwanamke, hey, mama yake na mama. Mugabo tuvuze ya pica mbwa zawe ntuburi ku ma piscine cyangwa uri kuroga, uri muri ni photo studio, uri ndaye muri studio? Oye, mba ni ndani, mugabo iya navuga ati iyindi nari mfise nari muri douche, naho nyene nari nyegeje. Ivyo vyatari uvuga ati ngo barabonye ivyatari, no. Ndibaza bamvogeye. Okay, basi nka ziriya picu uzifotoje muhira, ubona bavyakira gute? Mama wawe ndaza arabibona, canke aho muvukana bavyakira gute, canke muri famille barakubwira? Bavyakira neza kandi ntibashobora kumbana kuko barabizi niyo myaka yanje ndimwo kandi Ni mu myaka yo gusara. Eko baranahura. Urumva nyene nta na kimwe bovuga iki. Mama wanje déjà arabizi kandi arazi ko ndi umusazi yaraheberanye, ngo ati: "Okay, wowe uzosaragura ameze." Oh, none niko ambwira, je rero navyo nzi. Aho basi wibaza yuko akubwira ko usara, uhora usara mu bikiwe, basi babwira mu majambo ko ivyo usaramwo wewe cyane. Jewe ivyo nsaramwo cane, mana, gutamba. Utamba gusa? Aho usanga wana uri kurana nk'inzoga, usanga we nkaho agakazi yumara k'inzoga kose ukubita. Wapi, nakazi mara vraiment na mshinone veti niko na mlato la mlato, je niko na kichwa kibovu. Ko twagusanze ngaho umaze kunywa inzoga zingahe basi? Jewe mana yanje, maze kunywa inzoga zitatu, maze kunywa inzoga zitatu. Izo tugusa ko tubona mu maso umenga ari cyahindutse. Yawe zitahinduka reka, mimi niko na kichwa kibovu. Cyangwa watanguye kunywa kuva kera wowe? Aya, naje mukanya ngaha. We ntagiye basi kirasi kukaborerwa nyine, ugasanga ebana byahaburaguye ngo ibarabara. Oya yo, nabuze ndumye kandi gusa uwo munsi shaka nzobigira umunsi umwe ndabe, gusa nzobigira ndi kumwe n'umuntu nizera, ko shobora bigira turi kumwe n'abantu nizera wapfa banangirira nabi. Akubwirira nabi kubika? Boca bamfata ku ngufu. Basi ntawe birashika basi ukaborerwa, basi ukisanga nk'ahantu basi atavyuziye? Aya, nabuze ndumye. Basi nkawe basi kuba umaze kumva vyashikiye, wowe vyabashikira kubera iki? We basi ntibiranahakwa, basi ugasanga waborewe ntuzahura? Ni ukuri nta munsi n'umwe, gusa ndavyifuza ivyo bintu. Uripfuza kuborerwa urabe ukuntu utemaga? Yego kwe, ndavyo cane cane. Ndakurangiye inzoga uzona. Yego kwe. Uravanga ikiyeri na karibu, uzoca biba direct. Yo, karibu yonyene navanze n'ikiyeri, karibu yonyene iransariye. Yo, achana na mambo ya karibu sha. None ushaka kubibona cyangwa amaze kubibona uriko urabera? Ya, navyo ndabona, gusa karibu ndayitinya cane pe. Okay, basi mu kazi kawe usanzwe ukora, gutamba, kwifotoza, basi wipfuza gushika hehe mwako kazi kiwawe? Nshaka gushika mbali. Mbari hehe? Mbali hehe? Hanze i Buraya. Buraya gutambaye? Eh. Muri Vyifuza cyane? USA ne, ndavyifuza. None basi wewe uhora utamba urabiye kuri bande basi, canke urafise umu entraîneur yakwigisha gutamba, canke nivyo wigira wenyene? Nivyo nigira je nyene, biranzamwo nkatamba. Kazi bwiwawe wenyene? Eh, je suis la mnato, il faut ninatishe jewe cegende afanze hamanze ndabanatishe nami. Okay, basi umugabo n'umusore ukunda uwahe mwabo babiri? Ah, nkunda umusore kubera nkunda abagabo, je ndi umugore. Basi barya abakobwa usanga bagenda n'abagabo, basi bahanuye? Bagenda bahanuye ko bazorerekana n'abagabo b'abandi, bazoba kubita mume wa mtu ni sumu yego kweli. We nta mugabo urigiye usohokana nawe? Noya, labda yego mama barandraga, ariko wapi. Mwamusohokana nabo kandi? Gusohokana no bangura ibiyeri ndabikubita. None mba mutaba mwasohokanye no? Gusohokana ahubwo no gukundana. Biri différent. Wari kuvuga uko biri différent, ariko hariho gusohokana, gukundana no gusohokana nyene agusohoye nyene. Mu gihe aho ishika basi ugasohokana nawe mu kabari rero, mukicarana mugatera inkuru? Rimwe rimwe. Bimwe byabaye byagenze gute mwicaye n'uwo mugabo? Byagenze gute batera inkuru ariko aragukurikirana kuri MPIT? Byagenze neza nyene, natwaraje turanywa, ndata Cyangwa mu munsi mwarara ijoro ryo? Nta mugore afite. Ah, no kuryamana jewe. Okay, niba si nk'uri kumwe n'umugabo nta soni urugiye? Oh, isoni ryiki man? Niho nyene biravana n'umugabo muba muri kumwe. Hari abagabo baba handsome n'abandi baba babandi nyene b'Abarundi Abandi. nk'abandi nyene. None wowe umugabo aje gusaba musohokane, umanza kuraba ukuntu ameze, cyangwa uvuga ati: "Je afise inoti mafu"? Oya, je navyo nzi inoti, ni ukuri k'Imana, je nyene meze nenda kubwira, je sindabizi inoti canke iki. Jewe ica mbere uri mwiza, ica kabiri ube wambara neza, ibindi hanyuma. Je nawe uba udafise inoti ukaba ufise ivyo turajana. Okay, basi ukunda basi umuhungu ameze gute? Amajambo bakameze gute? Je nkunda umuhungu ari umubeje, umuhungu mwiza, umuhungu abikora. Wawe mwiza ameze gute? Aba ameze gute? Imana yanje, aba afise isura nziza, aba abatanga care. Ish. Canke abafise inoti, wavuga ati mwiza n'ufise, hari abavuga ati ngo mwiza n'abafise inoti. We nawe mwiza waba afise inoti canke uraba physiquement? Jaba abantu baratandukanye, arakunda ino je nuko nta noti nkunda. Je gusa je nakubwiye, je uba uri mwiza, wambara style, sawa, turajana. Apana ngo inoti ni mu inoti nizo umuntu mukunda kubera inoti canke mukunda kubera umutima canke ni na keyaguwa je. Yeah, canke hari ikindi kintu uba ushaka inoti, ko turazi abantu basohokana n'ibigabo kenshi bashaka amahera. Je muri ivyo bigamba nikenereye inzoga, je ndakunda inzoga. Nta kindi uba ukeneye? Nta kindi. Hanyuma inoti nazo sinozisiga, nje mba nazimusavye, azimpaye ndazitora. Kandi wari uziryawe? Ndazirya nyene. Nari kuzirya kubera iki? Zirika ndazirya, zitarika nkazireka. None basi nk'amahera baraguha menshi umaze kuronka ku kigabo ni amafaranga kangahe? Nka 30. Ibihe gusa reko urazimbura. Si menshi. 30 000? Aya ni menshi. Ku kigabo? Ku kigabo, reka biravana. Tuba twumva abo ba 500 000, wowe turonka 30 000. 500 000 mu vacances, ndibaza abantu corona, muri corona. Urumva wowe uvuga ati 30 000 aba ari menshi, umva hari abaguha bitanu, 10,000. Bitanu yo nzoba ngabe duhuye mw'ibarabara ndamukije gusa. Basi wowe agushaka gusaba, uwo musaba ngahe basi? Agize iki? Agukeneye nyine. Angeneye mu biki? Biravana n'ivyo angeneye. Usohoke. Dusohoke, mana yanjye. Muryoherwe nyine. Turyoherwe nyene, utabivuga bivuge. Nije nyine ndiko ndakubwira. Okay, jewe turanka hama nkataha. Hari ibindi je n'abagabo turyamana, abagabo bi Na rimwe birashika? Oya, abagabo, umugabo w'umuntu si vyiza kuryamana n'umugabo w'umuntu muhuye n'umugore wiwe. Ko basi ko wemerana ko musohokana kandi kabajyanamo amafaranga yabo? Turandemera nyene aha, mana yanje, no kwanga ayo ni chance. Uranwa ugataha, uburegwa ukaburegwa, ugatavuga ati yego, twarahuye n'umuntu yaramboreje kandi naraponyotse. Basi umaze wasi uharuye nk'ibigabo umaze gusohokana bishika nko kuri bingahe? Nka 100 birashika? Oya, nani umugabo ni umwe. Je n'abagabo nkunda mani. Ndagusohokana n'abasore gusa? Iya, abasore. Uwo mushere wawe, urya mushere wawe tubwiye. Oya, yego kwe. Niwe urya mushere wawe basi watubwiye abonye wasohokanye n'ibigabo arabyakira gute? Duhuye ko twigeze gusohokana. Canke uramubesha nyene? Oya, ashobora kumubesha. Umviriza, je n'abagabo tuba dusohokana nabo, n'uwo mugabo ni umunsi twasohokana, twari bwasohokana n'uwo muhungu tukundana yari kera. Umva ubu abagabo kuba mufise uwo muhungu mukundana, abagabo baje bakatira ntiwobimenya? Ndabakatira nyene rero nk'ibigabo byawe kwanza kubonana na mayindi z'abagabo mfise. Gusa imayindi z'abake? Abasore bafite ubushuhe. Nawe usubushuhe? Ubushuhe ni beaucoup. Reka tugushimire, Ramnato. Twayaze vyinshi, twumvise yuko uri umu danseuse kandi ubikora neza, benshi baramaze kubona mu ma clip. Twitege ibindi bikorwa vyawe bigiye kuza. Nitwakurondeye ikindi gihe uzoduha umwanya tuyage. Ni mwetu. Akajambo kanyu mubwire abafanzi ba MPI TV. Ico nababwira nuko iyi video yacu mwoyigira subscribe hama thank you. Nakindi? Uzobandanya unatisha, abwiye ko uzogenda ubandika ku mafoto hehe hose. Nzoguma ndabanatisha ku mafoto, video, nimuzokwitinye. Je suis Lamnato, ushaka kunatishwa uzompamagara, uzondondera. Abwira azogukura hehe, kwa azogukura hehe? Mana, azonkura hemba mu Kanyosha kuja gatatu. Nimero naziriko, nimero yanje abanyene. Babwira se ama social media ukoresha bakurondera. Ok, Facebook, Raisa Delicia, Raisa Delicia. Ya nimero nazo sinibaza ko nazibabwira. Ya nimero muzozirondera kuraba nimero, muzobwira abanyene bapostinze babahe nimero yanje. Okay, tugushimire ku mwanya twamaranye. Ciao, nyazosubira ikindi gihe. Ya, mubishatse nyene ni mwetu vraiment. Sawa, tugushimire rero.